Moi je sais que des fans, ça crée une émulation. C'est sûr que c'est important, les personnes qui viennent nous voir, c'est quand même celles qui amènent le sport vers le haut, donc c'est important d'être avec eux et de partager tous ces moments-là. En train de mettre les machines avec par rapport à la l'incidence mathématique, on leur a fait. Dans la deuxième marche du podium, eh bien, il conforte sa place de deuxième au championnat, Cédric Tendre, le pilote de motorsport. Et sur la plus haute marche du podium, retour gagnant en championnat de France pour Lucas Mayas. Lucas Mayas qui monte sur la plus haute marche du podium. Voilà, jingle. Et ils vont être récompensés puisque... I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna Voilà, le podium donc récompensé pour le troisième Louis Bull par Christophe Ramon, conseiller départemental du département du Tarn, qui apporte son soutien à cette organisation. Donc Christophe Ramon qui récompense et félicite Louis Bull. La deuxième marche du podium est récompensée par Annie Villavega, la présidente du jury. Et enfin, le vainqueur Lucas Mayas est lui récompensé par Eva Géraud, également conseiller départemental, qui s'en va récompenser Lucas Mayas. Voilà, avec le bouquet remis par les hôtels de l'agence Eurydice, le podium de la catégorie Super Sport. Merci à tous les trois.